Jimmy, nasalita na sa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BBP. Maray na aga sa mga paranta. Bayaw na kung nyan digdi sa compound sa laog mismo kaining Binatagan. Ligaw West Elementary School sa barangay Binatagan. Magkataning sa nainikan City DepEd Division sa pamamayo ni Sir Nelson Morales. Oh, yaw man sa napalan dyan. Oo. Si Sir Nelson. Oo. Actually, dahil ako naglaog sa opisina, sa opisina ni Sir Nelson Morales na aramo na sa alangkaw manan kaso kan COVID digdi sa syudad na Ligaw. Inapudan ko na lang habang yaw na ko digdi sa compound. Primero itong concern na pinagapaabot sa imo kan dahil sabot kun magurang ito teacher. Primero ang paliwanag ni Sir Nelson duman sa issue o concern na nagadan sarong official digdi. Sarong kwan empleyado. Kan DepEd konfirmado kan nakaaging Biyernes nagadan mananggad tabi bibi. Ngunyan babasihan ni Sir Nelson Morales an sayang pahayag duman sa post kan pamilya na ani kinagadan kan nasabing opisyal kan DepEd digdi sa nasabing eskwelahan cardiac arrest and uncontrollable hypertension. Okay. Isong sabihin, not related. Bako COVID-related? Bako COVID-related. Pero, maski nga ni Siring, naghururunda sinda ng mga official kan DepEd kasabay na local chief executive kan Ligaw. Kaso, banggi matanga na nga ni sinda na nagtarapos dahilan sa yun nga gusto nila na masiguro na maging safe and pagburukasan kan klase ta maski nga ni ngunyan man sa nabagay ni ta diamond ki face to face pero imbis na sa mga estudyante nagpapasiring sa mga eskwelahan mga magurang bibi pagkatapos sa mga maestro ngunyan digdi sa sitwasyon sa nasabing eskwelahan sa mga close contact kay itong opisyal maski bako COVID-related, base naman sa post, dirihiran man giraray na mag-isolate. Parte kan pasiguro, kan protocol. Ngunyan, digdi sa gate mismo, BP, talagang orderly, pigpapalinyaan mga parents, igwang lamisa, igwang alcohol, igwanin ballpen, magsadiri kang ballpen, may suratan ligay, bubugtak mo sa address mo, so cellphone number mo, ma-alcohol ka, tapos so temperature mo, kukuhanon, may distansya, sostenido an 1 meter distance tabi BP. So sabi tabi Jimmy, tas so concern baga kan nagpapot sa to kay nag-texter ta, nagreklamo, may mga allegation nga ni although confirm kan pamilya na bako man ito COVID-related although sabi ni Sir Nelson maski bako nag-implementer sin dakip mga protocol. So sabi yun, pinalaog mangyari sa mga teachers? As normal mangyari, as is normal. Anday lang ang pina-isolate lang so close ko, so medyo perming nakakauron ka ito? Pagkatapos pero sudai padagos ang trabaho dyan sa eskwelahan? Nadakilak lang na maski na bako ito COVID-related, i-disinfect mo na ang eskwelahan bago iyan palaugon ang mga ibang teachers mo dan mga magurang dyan? Nakaklos, BP, itong pig-opisinahan ka ito. So mga kasabay kay mga siblag man na mga room, dahil man problema, taday man naglaog ito. Yan. Tama man. May point man. Okay. So yan tabi. Go ahead. Yan tabi bipiso kwan personal na pag-follow up niya. Actually, yaw na kung niya nagre-report sa compound kay ning eskwelahan. Inaktibado, si DRR mo, sigan libot mo niyan sa mga eskwelahan sumobil, ninda, nasa pag-monitor. Tayo yung instruction ni Mayor Pati Gonzales also, pasiguroho na nasusunod ang mga health safety protocol sa mga eskwelahan sa ngayon. Bakos naman digdi sa Binatagan Elementary School. So yan pala, ulitong ko lang tabi Jim, resulta kan meeting ka sa Bangi. Pigmiritingan na ra Mayor, kang Ligaw, buda na ra Sir Nelson Morales, buda sa iba pa, kung anong gigibuhon dyan,
tabi sa bagay na yan, maski na nga ni bako COVID-related, so kinagalan ka ito, susog sa postkan pamilya. So ito ang pigbasara na bako man, pero maski nga ni bako, sa mga close contact ka ito, pinag-home quarantine. Yes, yeah. O, tama man na pasiguro. Okay lang. Pasiguro, Okay lang. Pasiguro. Mas marin ang pasiguro. Dangan, nining so mga magurang na nagpapasiring digde, makuha kan modules, isuro si vlog man na classroom baga. Dahil man, iba man so opisina ka to, dahil man sila duman, sarado nga ni. Iyo. Safe man ang kwanay ni. Tapos, limitado, ang mahiro ninda, gustong sabihin, may social distancing, may face mask, asin pigkukuha sa mga address, cellphone number, tanganing kaso igwanin doon diferensya madali ang contact tracing tabi, BP. Yes. Okay. Klarado. So, yan tabi, BP. Dahil manin kaditan, itong kung nakantabay pa sa tuya, kung magurang ito, di magpapasiring na sila digdi, magdaran sa naki-face mask, face shield tabi, BP. Yes. Okay. So yan ang sa mga dagdag na informasyon, alidigdi sa compound kan na pinatagan sa Ligao West Elementary School, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report.